hai khulumbai ka tawte busno tini ang hai norong ni Dipok Entertainment YouTube channel tawte busong tini hai norong thani belaikan nam kui tomani kok tui phabi kwa tawte busong o biduni puila ni simi paithak jura norok kisa khalogoi naina ni khaidi tamukai tabuk belaikai chini tirprani bu samasya angui tongo je illegal immigrants rono toi orcha choli tomani Bangladeshi pushback sini tirprao tab jora marsapanu ruklaimani nugiako ayang namni ainai illegal babe tongnai chin tirprao obotoyoi kubama chorcha ungui tongthani siring kubama lukurok কিন্তু বিশেষ করে সিনি ত্রিপ্রাসা যে পলিটিক্স lo tongnai ni national lo tongnai tamo congress hindi tamo cpm hindi tamo বর্তমান ni সরকার বিজেপি জনজাতি হিমানি borok kento kaisa khorang tisamani nugya o central ni BJP ni hoiteno o je khorang tisa jagi tongmani je pushback khainai phatrhani raida sayati tongnai rono o partha kotorot kono tongnani odikar kru ni Myanmar ni phanungtho Bangladesh ni phanungtho eba ki Pakistan ni phanungtho BDC nu o hai hini satani kento sini tirprao tabu kaisa no phanu rukhlaimani nugyaku emne ma samang ni roman nokha abo hairono biango rohori di biango phiogi rohori di abo kono saimalaya khosnalaya abono tui khorang tisana ni khaidi krak khayoi ke chung oba hai sujugo judino chung choba khailaya sak ni musung tui luti chalaina ni mang asuk thaino mang naisilai tonglai khai tei inglai liya o jorawo sung jotono pal kai thancha khayoi choba khaina ni si dorkar o chobano ereng ni wanchu kai chini belai din hamya bipod phai tongo abono belai kai kutuk khai wanchu tai taute buksong aboni bisingo chini borok no khai borok tamo khai ekjanai manoi drugs rok tui chari khani buthari tongo aro chaya lamo hindi tonu kubama nukha khwai rok ni buri rok drugs buchawo phau phalo manjak baimani tei siddi gran anjarok Delhi rogo train okai dawit langmani rok sini borno khai romu kento borno khai romya obo hai jesa jaga phano sini borno man borok bipodo khiklai tongo sini borno man tola khiklaioi kaisa chaya hamya lama phunugoi tongo ambain taute busong norok thancham de krakndi songobo haikai tohakai ungya norok nagai sarkar de okhori phaile di jotonu tamo jonajati tamo ITFT Suklasaran Noatia Minister Wansubdi norok sarkaro asuk lainani sakni borongno isa asuk darinani EC chairman relainani abno tui norok kaisa borongni hoite kaisa party wo soklai lainani salailani kisa rang rilayano kaisa party ni kaisa party wo soklai lait lang lai rajniti thunglai tongkai abo sini bagoi belaikai durbakyo belaikai aithang ni dina hamyangnai obo hai politics mang thunglai tongkai ungya jati dopani bagoi politics thungdi boroni borok khai belaikai jati ni bagoi tan aina ni phaimani 2 bosor nangya nok huk gari gura pairiu dalan tangiriu hake sini ti prasakai o hani kusum hani borok busa butui borok no khai tam ni bagoi uno rinani musungjaya ti prasani man tai sok tai sang khai tam ni bagoi rinan naiya abo number 1 communal borok communal belai khaino ingsa koto borok ni borok simi banchitu chunghai borok khai komori thangtu thui thangtu obo hai kentu borok obo nahari tongo tam kai ni busang kai kaham kai kok kurungba tongmani kurungba munui kaham kai kok sanai kentu borok bising tui sungno sokormor sunani samung khai tongmani abuno sungkurak khai bujina nangai taute busong men jagano se sung buji romi mar gyang kai ipodok lai thangnai ojorao belai wansuk tai raknani dorkar nini CPM tamsa sung joton khlai tongo joton politics busang ro election rogo asuk thai rok seknani obo hai luti chanani kaisa boroni planchi nangya singya kokrok sapainai bukas ramnai obo hai simisi kentu aithago sung o hawo tongui mansungai de mansugya abno wansugui sanai kuri sal phaikaini burung phai tongo asam rogo nainedi burung roklai jagui tongo usikango bu 4000 rosi rohokwa dubri debrigor norok aing side rogo thangi naidi belai khaino rutnoi side rogo asamni direct side tongo obo Congress rongni amalo damani Congress rok kuno step nalia borok vote bank ni bagoi daiklang khaini akok sob soino kento central government tabuk BJP o kokai Congress no bermani chaka Congress ni amalo no brum hapaika kento Congress rok aboni khorang kaisapan tisaya kaisapan kok saya Congress ni amalo no brum khayoi ayang nani Bangladesh rok dol khai hapai mani abo norok ang jotono siwo laibuwa nai khai nukjabu aka akok no tabuk BJP rogo thulugi saitongo kento BJP rogo thulugi saitongo central rogo Assam rogo oinoino state ni BJP rok elekhano samung krak khai tongo even tiklai rohori butongo hake sini tirpra ta bat borongni BJP phanungtho jodino o hani busa hangkai borok tamni bagoi tini illegal khai tongnai rono khai khorang tisaliya tamni bagoi borno argui tonika jamai ador khayoi abo belai sumung kotorungi asai tongkha no comment cho saklaidi abo belai sabni bul sini neta leaders rongni de bul na borok ni
ain nan ni phainai illegal immigrants 10 ni bul abu norok bu 1 bibesona khai comments khaidi tei norok tamunai norni 1 mungbu norok saja khai ro horimano frikilai roi ro hormanu comments ni bisintui aute busong obonu main kok ngai tabuk wana jangnai omenel hingsa sini borok ko komi thangka bas sini borokno sak nangya ei 2027 okai ona nangnai sum komi phainai apru tebo sak nangnai nini ADC rok subai dijangnai tamungnai bipod kotorma phaitongo abono tui choba khainai wada wansuklai meeting de khailai ebuno ang meeting khaiman nugya salaimani bu nugya nu para thangoi uzbek bangladeshi gu bek ni simi ko ekta jaga rogo protest khaika andolon khaika khainan to nangu thingno কিন্তু আপনি কোনো কার্যকরী খাইমানি নুকজাগিয়া এই আজ জিনিস নো পাঁচনা নাঙ্গু তীব্রসারণ থানসা খাইদি থানসা খাই না খাই তবা কতরা অংখানান খাইদি সারা তীব্রা হরতাল লক্ষণ খাই তীব্রসা থাঙ্গান নাংনাই সুং ববা হাইকাই মথাঙ্গি মাননো আবো মাননাই চবা খাইবেদি বহক নিবাগৈ আসুকতাই নিবাগৈ sak saisong thangi thangani bagui choba khailai kai next generation ba next din phai tongo nini busa buti na amolo borok thangnai abu kisa wanchu ki choba khaibadi ang sal phaike norong ni bagui nangmani kokrok sawu kintu norok abo hairono puitu khlaiya puitu khaidi wansumani khaidi bokrogo kisa memory bo danani khaidi ipot belake bipot kotor phai tong eke taute buksong je angu je porinai Bangalore rogo saklai mani kebu judino baksa to phaika admission na phaika baksa phaya ko tabu jora tongko admission nanani nursing science porija go student ro BHC GNM physiotherapy obo high medical department ro norok porna ni musung kai contact khadi contact number rijak tongo kai sep kaham ram puisa kom ni bising norok ro admission nawi pori thangmanu aboni bagoi norona ang barbar sawo kebu judino Patra haste rogo pori tangan musungo kaham laino pori wei pe kai log login job bunari ririwo abo timbagui septe bo kaham ini borok koboma hainu nanya singi ro pori wei tir bro bekar hini klai tongbayo baksa drug rok sawi tongo ye pas kajak drug sawi klai tongo kuno samungo chugya age jeta samungo nangmani abo hairok nawi pori wei samungo nangai thangbai kai belai janai borongno subamung kahamung tho bujimung kahamung tho hni ang kok norno barbar kokrok saklayo norok ani kok no nawi tongkhai ba kisa busango aguk di tei samung no stick babe khaidi kintu phainai ni sawi baksa phaya rok thangko financial problem rok ni sawu financial problem phano abo boba hekai problem no solve khaiman aba hai rok ti bu kok kaham hamya salai manu contact khai khobor nai tong tei taukte buksong Israel rok ni bepar norok abo to Simon agin chimin juddho a jaga tei thaklai liya Iran ni arani supremo leader jatabuk arani Perdana Menteri hamnei no buthai rasak borok santing lak tabuk buthaya paran juddho tebo barinai santing nai ba alayoi muthak laisne hinui America saklai difano America ni kok nalia haino hai Iran song Israel no kokhori likwa osista jagao kokoi dalan rok sobai kebeka nok rok sobai kebeka horok somai 3-4 jona borok thikwa dukho mankhwa 10-12 jona oba hai inglai tongku gai tabu aroni juddho payako juddho rilai ni tongku busango tebo barinai World War 3 himane aba hai rok phano agogui mano haimia tor tabu borok meeting by meeting joto country no nawoi no sabo sabon support khainai sabo biang digi chu banai borok kok nalai tongo kai Rus song no Iran song je sakai pano support chano kai Rus song to agini simin kaisa juddho choli tongo Ukraine song bai kai saimea manikhani ro tong phano khulugui de phaino phaiya amsuk jora tabuk choli tong mani je kahani choli tong des dunia ni khobor abonu kisa sinitir progo khub kutuk khai wan sunani jora sokpaika song hainu tong thoklai jorang waijalai chuaro nunglayoi tere rokheba drug chalayoi bike bru bra kawoi guri lai tongmani aborono tekisa muthagui o drug saman no bondo khayoi tas thuman pi thuman no bondo khai wan su rinani bagoi chaitokdi haikei neta leader sinjang nai rokni ubi bot phai tongo belaino chayangni thangnai sung sini dofano bahakai muthangni narangnai bantri narangmanna abono tui sal phaikai mukri thangya kobama borok ento baksa tongthonani paiya obo tui ni norno tini ani saklaimu norok bobo hainjak comments khadi tei hamjagai tongkai like subscribe tei bell icon kisa click khadi tei share khadi jemansak share khai jot to lukurno phunu ginan khadi nei joton kaham tongdi susto tongdi tini ni bagoi hain hai jot to nono kulong pika